sees my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town. Buenas tardes, República Dominicana. Una vez más, bienvenido a Mundo Scout, el programa más educativo y cultural de la televisión dominicana a través de Telemedios Dominicano, Canal 25. Buenas tardes, Juan Ortiz y Sánchez. Buenas tardes, ¿cómo usted se encuentra, Johnny Cruz Me García? siento de maravilla, como alterna primavera. Como la eterna primavera. ¿Sabe quién es la eterna primavera, Juan? No, Jarabacoa. Jarabacoa. Y desde allá bueno. venimos hoy. Venimos de Pilar Quemado, de unos balnearios que están espectaculares. Muy espectaculares. Y Sí. decía yo hace un mes que hicimos un reportaje, y esta es la continuación de cuando yo era pequeño, los puentes colgantes que vimos y otros que vamos a ver hoy, eran la delicia de los campamentos que hacíamos en esos veranos del Grupo 49. Y el Grupo 49, Juan, está o estuvo ayer, bueno, mentira, ayer celebró la fogata 60 aniversario. Su aniversario es en el mes de agosto, pero se le comenzó con la semana post-Scout, con una fogata donde participaron cientos de personas actuales y antiguos Scouts de dicho grupo. Pues realmente le está haciendo un gran llamado a la nostalgia. Le están llamando, exactamente, un gran llamado Sí. a la batalla. Entonces el campamento de verano viene en verano. Oye, es que no dije mal. A ver si me pongo poeta. El campamento 60 aniversario viene en verano. En verano. Y ahí estamos invitando a todos los antiguos Scouts de dicho grupo a que se den una vueltecita y que cooperemos con ellos monetariamente para que a los chicos de hoy se les haga más fácil y viable el campamento. Pues se supone que si es 60 años ya tiene bisnietos del grupo y todo el mundo trabaja y produce y puede ayudar a subsidiar lo de hoy. Así es, Juan, que Sí. no te despegues ni un ápice de tu televisor No. porque en breve regresamos. Juan, ayer cumplí yo 42 años en el Movimiento Scout. 42 años como movimiento de Un Scout. 4 de marzo de 1981, ¿eh? Wow. Así como suena. Ha volado muchísimo desde entonces, ¿no? Bastante. Bastante. He disfrutado, conozco el país entero, parte del mundo a través del Movimiento Scout. Y la verdad es que estoy en mis aguas, porque me gustan las aventuras, los montes, los ríos, los valles. Y por qué no, como dicen mucho entre comillas, pasar el trabajo. Pero trabajo que es para uno es grato. Regresamos en breve. El dominicano, cuando quiere, puede, lucha como nadie para progresar. En su corazón, la esperanza crece, sabe que la fuerza está en la unidad. Dominicana, dominicano, somos vencedores si me das la mano. Le dimos para allá y lo hicimos. Juntos dimos el valor que merece nuestro arte y nuestra cultura para seguir apoyando el crecimiento de nuestro talento y de nuestra gente. Banreservas, el banco de todos los dominicanos. Por más de 40 años, la procesadora San Martín de Porres ha estado presente en los hogares dominicanos con su producto Mamá. Desde crema de coco, habichuela, maíz, piña colada, gandules y todos los dulces tanto en pasta como en tableta, así como en mermelada. Somos la calidad que tú buscas. Producto Mamá, el sabor del Caribe. La doctora Zunila Borges es especialista en medicina interna, gastroenteróloga con una subespecialidad en enfermedades inflamatorias intestinales, que son enfermedades de Crohn y colitis ulcerativa. La gastroenterología abarca enfermedades del tubo digestivo, estómago, intestino, hígado y páncreas. La doctora Borges tiene su ejercicio profesional en el Hospital José María Cabral Báez de esta ciudad de Santiago y también su consulta privada en la Clínica Colomina en el segundo piso, en el suite 209, con su teléfono 580-1171, extensión 7206, horario corrido de 10 de la mañana hasta las 2:30 de la tarde. La doctora Zunila Borges es tu solución. Jarabacoa sigue siendo la eterna primavera con sus hermosos paisajes y su enorme y rico yaque dormilón. Hoy seguimos presentándote más balneario del yaque.
y nos vamos a Pinar Quemado, donde sus balnearios no tienen ningún tipo de desperdicio. Veamos. Las montañas de República Dominicana, que son bien cuidadas, producen los mejores estanques de agua o tinaco. Las montañas siempre deben poblarse en su cuenca para que el agua produzca y chin a chin la vaya soltando y siempre los ríos por sequía que haya tengan buen caudal. Ese es el caso del río Yaque del Norte, que en nuestra cordillera central, sembrada de grandes árboles, su cuenca está enriquecida y la hidrografía de esta parte poco a poco va lanzando gotas de agua hasta formar norias, riachuelos, arroyos y por ende van formando el río Yaque. Aquí estamos por la Guásara Pinar Quemado, los cuales es tan importante estos balnearios. Ya esto es turismo, tanto externo como externo, un turismo ecológico que día a día va creciendo. Aunque estamos o lo filmamos en el mes de febrero, la cantidad de personas que habían era notable. Pero siempre he dicho a ustedes que cuando vamos a actividades de Mundo Scout, tratamos de buscar lugares donde no haya personas, porque a veces no nos dejan filmar, sino con una sola frase: dime Mundo Scout, ven, enfócame. Y la verdad es que uno no quiere que la gente se sienta mal. Pero cuando vamos trabajando profesionalmente, uno busca lugares lo más aislados que se pueda para uno poder hacer su trabajo y presentarles a ustedes lugares donde otros no llegan. Esa es nuestra meta. Nuestra meta es enseñarles un país sin desperdicio, con agua cristalina. Señores, este es el río Yaque. ¿Qué santiaguero lo va a creer? Casi nadie. ¿Por qué? Porque la contaminación de nuestro río por la ciudad es tan fuerte que usted dice no puede ser, pero sí lo es. Y yo insto a que eduquemos. Si educamos a cada uno de nosotros, podemos tener un río Yaque por Santiago, aunque no al 100% como lo vemos aquí, pero por lo menos aspirar un 75%. Y eso es bueno, que aprendamos a proteger lo que tenemos. Señores, hay ríos que pasan por centros de ciudades más grandes en Europa y por su nivel educativo nadie lo contamina. ¿Qué nos cuesta a nosotros educarnos para llegar a él? Pues poner parte en disposición en nuestra mente. A veces no es que el Estado tenga que invertir, sino nosotros poner también en nuestro esfuerzo. Hay gente pobre que se educa, se autoeduca y quizás no tiene los recursos, pero usted ve el linaje de la educación por encima de todo, profesional. Aquí hay una piscina artificial al lado del río Yaque. Aquí tiene un estanque de peces que en el restaurante que está cerca lo consumen y lo producen. Lo producen y lo consumen. Y la verdad es que nos dio mucha satisfacción ver cómo nuestros campesinos se empoderan. Pero estos peces que estamos viendo aquí debían estar en el río. Pero lamentablemente, muchas personas antes, cuando los ríos tenían peces, los envenenaban para así agarrarlos todo y venderlo a la población. Por eso antes los pescados de la calle intoxicaban tanto. Pero es falta de educación. Si tuviéramos educado, eso no lo hicieran. Al contrario, lo protegieran y los peces pequeños nadie lo agarrara, como decimos, lo pescara, ya que lo dejaran engrandecer para que el río siempre tuviese abundancia. Pero a veces el pescado o todo queremos en un solo instante sin pensar en el futuro. Nosotros como Scout debemos pensar en el futuro. La semana pasada, aquí en Mundo Scout presentamos la Fogata Semana Scout 2023, nuestra fogata regional que se celebró en nuestro local regional de la República Argentina, acá en Santiago, donde miles de muchachos se hicieron presentes en una excelente fogata. Esta vez nos vamos a la Fogata Nacional, la cual se llevó la semana pasada en Santo Domingo, con muchachos y muchachas de toda parte del país, o sea, representaciones.
Aquí se hizo un reconocimiento a Alfredo Tavares, el Ejecutivo Nacional. Y vamos a ver no solamente las fogatas, sino vamos a ver los diferentes grupos que participaron y el fervor y la algarabía de cada uno de los muchachos que estaba presente allí. Nos vamos ahora a Santo Domingo y desde allá la fogata nacional. Chequéate. Estamos en la fogata nacional. Estamos antes de la misma con las diferentes patrullas, los cuales tuvieron un rally en el día entero. Aquí, ya después del rally, nuestros muchachos se están reuniendo para hacer otras actividades referente a lo que viene atrás, que es la fogata nacional. Muchachos de San Pedro Macorís, provincia de Espaillat y Santo Domingo se hicieron presentes. Aquí, nuestros dirigentes, coordinadores, están dando las instrucciones necesarias a nuestros muchachos. Algunos de ellos, observando detalladamente, están divididos en patrullas, los cuales es más fácil. Doña Bernalda, la eterna dirigente del grupo número 5 de Santo Domingo, de Sánchez Sama. Es un excelente grupo y doña Bernalda es una doctora gastro que ha dado todo por el movimiento Scout. Estamos justamente en la sede nacional que está en el Parque Eugenio María de Hostos. Así que si usted está en Santo Domingo y quiere que su hijo sea Scout, se puede dirigir a las Obispo Portes número 1 en Santo Domingo, lo cual es la sede central, y ahí le indicarán el grupo más cercano a su comunidad para que integre a sus hijos. Como dice un lema, yo quiero ser Scout. Así son muchos miles de muchachos que te dicen que quieren pertenecer a la hermandad de niños y jóvenes más grande del mundo. Ahí tenemos la sigla Scouts Dominicanos, los cuales estamos desde 1914 en República Dominicana y somos parte de los más de 600 millones de muchachos y muchachas que han pasado desde la fundación hasta el día de hoy por el movimiento. Activo actualmente somos 57 millones. Usted divide 57 entre la cantidad de República Dominicana y le va a dar 6 República Dominicana por lo menos. Eso somos el movimiento Scout. Aquí estamos viendo la fogata, la cual se va a encender cuando caiga la noche, donde nuestros muchachos están cantando canciones Scout, alegóricas a nuestra Semana Scout. La Semana Scout comenzó el 18 de febrero y culminó el día 25. En diferentes partes del país, en cada ciudad donde hay Scout, se celebró con mucha algarabía, con charlas, simposios, karaoke y ante todo, una misa dando gracias a Dios y la fogata tanto de comienzo como al final de nuestra Semana Scout. Ahí estamos viendo los muchachos del grupo 68 de Moca haciendo una canción, poniendo a ritmo, a bailar a todos presentes con una hermosa canción Scout. Yo digo Bull Chiqui Bull, una canción de los años 60, 70, los cuales no pierde su vigencia entre los Scouts, porque una canción bastante contagiosa, la cual uno se siente orgulloso de ser parte del movimiento Scout. Cantar es la expresión del alma, y si cantamos, estamos alegres. Y estar alegre es una de las bendiciones más hermosas del movimiento Scout. Nuestra bandera nacional, el símbolo de la patria que todos debemos respetar y mimar cada día. Aquí Penélope da una palabra a todos los presentes y un rally que se hizo, también se anuncian los ganadores. Aquí se realiza la oración Scout, Lobato, Caminante, Robert, y ahorita vamos a ver el encendido de la fogata, la oración del fuego. Felicidades, Scout Dominicano. Continuando ya la fogata nacional. Ya estamos comenzando a minutos del encendido de la misma, donde nuestra fogata en el centro y la representación de la luz sagrada de nuestro Señor.
La luz que ilumina a todos los miembros de la Asociación Scout Dominicano. Esa hermosa fogata que emprena nuestra semana Scout para culminar esa hermosa actividad. El hacho prendido, como decimos, uno de nuestros muchachos tiene el honor de prender la fogata Semana Scout 2023. El fuego que eleva la llama, que eleva nuestro corazón hacia el cielo, el mortal de los inmortales, y que hace presente una hermosa actividad donde se destacan los grandes esfuerzos en esa fogata que simboliza la luz para todos. Al momento de prenderse la fogata, como que el viento escuchó que te estaban prendiendo. Y es increíble cómo el viento soplaba a un lado la candela. A veces, los que estábamos filmando o tirando fotografías, debíamos quitarnos del lado, porque ese fuego estaba de pláceme, se reía solo. Y la verdad es que felicitamos a los organizadores de esta actividad para culminar la Semana Scout, a la Oficina Nacional y todo su personal, a los muchachos de diferentes pueblos que se trasladaron desde la mañana para organizar tanto el rally como la fogata, a los grupos Scout presentes que de una u otra forma hicieron posible esta hermosura. Aquí estamos viendo los rostros iluminados con el fuego eterno de esta fogata única. Esta fogata que todo el mundo quiere participar. No es una fogata de campamento, es una fogata de pueblo, como decíamos, pero es la expresión más hermosa que identifica el movimiento Scout. Ustedes ven la parte solemne de nuestro muchacho, escuchando. Y qué bueno cuando nuestros muchachos dan la vida por participar en una actividad Scout. El campamento nacional que se va a celebrar el fin de semana del 6 de la Constitución en noviembre será la grandiosa fogata de 2023. Desde ahora, Scout, antiguo Scout, vayan preparándose porque vienen en grande. Aquí las premiaciones de las actividades artísticas que hicieron, las artes manuales, y vemos una patrulla diversificada de diferentes grupos. Se le otorgan un vaso de vidrio para que nos acostumbremos a no usar plástico. Otra patrulla que logra una hazaña que también con materiales reciclables hacía arte o hizo arte. Y aquí uno de nuestros niños relata una de las actividades poéticas que el movimiento Scout impregna. Aquí otro de nuestros muchachos del grupo 23 de San Pedro de Macorís. Y la verdad que fue una actividad bastante colorida, en la cual nuestros muchachos y nuestra muchacha lo podemos ver a través de los celulares cómo actúan. Aquí el presidente de la Comisión de Adiestramiento, el doctor Rojas, hace un reconocimiento a nuestro Ejecutivo Nacional por su aporte en este movimiento Scout. Así es que felicidades, Alfredo Tavares. Estamos en una temporada de sequía y como ciudadanos debemos tomar prevención. No desperdicie el agua, cada gota cuenta. Lo que usted desperdicie, otros la están necesitando. Cuando vaya al bosque, no tale árboles, no encienda fuego y si lo hace, asegúrese de apagarlo, porque una chispa puede llegar a ser mortal. Ayuda un poco, aunque sea ese preciso poco. Amigos del Mundo Scout, este miércoles, que viene día 8 de marzo, es el Día Internacional de las Mujeres, o el Día Internacional de la Mujer. En todos los países del mundo celebran este día. La mujer que todo lo puede, que todo da. Esa mujer valiosa que tenemos a nuestro lado, nuestra madre, nuestra hermana, nuestra madrina, nuestra tía, la que trabaja juntos con nosotros, respetémosla en cada momento de nuestra vida. El respeto debe ser unánime. La agresión, tanto verbal como física, debe desaparecer un 100%. Cuando usted como hombre
le pega a una mujer o la ofende realmente, se ve lo poco hombre que usted es. Un hombre, un caballeroso, es cortés. Un hombre es cortés y caballeroso con cualquier mujer, no importa su condición social. Y por ende, cuando usted agrede a una mujer, usted es más que una rata. Es decir, usted es una persona insignificante, porque la única forma de usted sentirse bien es maltratando. Quiere decir que su autoestima como hombre está en el suelo. La mujer es un ser que Dios nos dio para que la disfrutemos en todo sentido y debemos ser buenos compañeros con ella. Respetarla, amarla, educarla, mimarla, darle el placer en todo el ámbito. Cuando decimos placer, nos significamos es ese amor que siempre necesita, esa comprensión, esa humildad hacia ella. El dominicano, cuando quiere puede, lucha como nadie para progresar. En su corazón la esperanza crece, sabe que la fuerza está en la unidad. Somos un equipo de muchas estrellas, juntos enfrentamos la adversidad. Somos invencibles, nada nos detiene. Cuando estamos juntos, lo nuestro es triunfar. Dominicana, dominicano, somos vencedores si me das la mano. Dominicano, dominicano, pasamos del sueño a la realidad. Dominicana, dominicano, somos vencedores. La vida es como una carrera, una sola, en la que cada día damos la milla extra y seguimos transformándonos, porque lo más importante no está en lo que hicimos, sino todo lo que hacemos para ser invencibles. Banreservas, el banco de todos los dominicanos. Cuando uno ve una chorrera, como la que estamos viendo en el río Yaque, uno queda impresionado y uno dice, ¿por qué por las grandes ciudades no lo tenemos? ¿Por qué en las grandes ciudades el río muere? Son preguntas que uno como ecologista y como amante de la naturaleza, uno se hace. Pero a veces es falta de regla, de conciencia y de educación. Estamos por Pinar Quemado. Estamos viendo cómo el río Yaque, con su abundante y espesa agua, hacen un deleite a nuestra vista. La piedra que adornan el mismo es como si la pusieran como banco para que cada uno de nosotros se sentara a contemplar la maravilla del Creador. Pero esta piedra es, como decimos, un modo de contención para que el río se suavice, porque como viene de la montaña de alto, viene con una presión. Y Papá Dios es tan inteligente que la puso ahí para que el río merme esa fuerza que tiene. Miren, hablando de fuerza, el padre protege al niño. El niño quiere caminar en el agua. Y el padre, como sabe que está caudaloso, le agarra de mano y la verdad es que el niño disfruta. Por aquí, una hora antes, pasó el rafting. Pasaron 8 canoas, la cual no nos dio tiempo a filmar porque llegamos tarde. Y con esta chorrera, es un espectáculo usted ver cómo ellos bajan. Nosotros en un futuro no muy lejano vamos a ir a filmar el rafting, nos vamos a montar en ello en cámara de agua y vamos a hacer una travesía de más de 12 kilómetros para presentarle a ustedes la incidencia de cómo debemos aprovechar sanamente las aguas del río Yaque. Aquí un puente colgante, en el cual cuando yo era pequeño era un puente viejo, pero lo remozaron. Y vean cómo la chorrera se hace presente y con la velocidad que va esa agua. Señores, visiten Jarabacoa, esa eterna primavera no se compra en farmacia ni en supermercado. Y el verdor cotora de este río es para usted quedarse acotadito, para que las aguas le den un masaje en su espalda y usted decir, estoy nuevecito. Ese es el poema de hoy. Y miren cómo el puente colgante está silencioso, viendo de arriba cada gota de agua que va pasando y contemplando la hermosura del Creador. Aquí en esta parte
es un río playita en el cual nos dimos un buen chapuzón y que de una u otra forma yo me la gocé. Después de aquí, nos fuimos a contemplar la naturaleza en toda su dimensión. Y qué bueno cuando usted no solamente va al río, sino que contempla la montaña, esa montaña que sirve de tinaco para que los ríos se alimenten y así puedan tener siempre un caudal. Miren qué hermosura. Usted no está en Suiza ni en los Alpes, usted está en Jarabacoa, en República Dominicana, donde el cielo a su lado, el contraste de la brisa y el verdor de la naturaleza te dicen a ti que este es un país para nosotros disfrutarlo. Anthony andaba conmigo y se deleitó disfrutando cada escena de estas imágenes que estamos viendo y que ustedes en casa están disfrutando. Para nosotros es un orgullo que ustedes puedan disfrutar en la cámara, en el lente de Mundo Scout, cada episodio natural que solamente Mundo Scout, el mundo que tú conoces y que lo tiene todo, puede seguir disfrutando para bien de nuestra visión. Gracias por permanecer juntos con nosotros. Señores, la fogata del Grupo Scout 49 se la vamos a presentar la semana que viene, Dios mediante. Qué mortal esa fogata, ¿eh? Sí, va a estar de todo. Va a estar de todo y va a ser de todo. Yo espero, Para fue de todo. posteridad, y fue. La verdad es que Sí. yo felicito a todo el equipo del Grupo Scout número 49 de esta ciudad de Santiago. A su coordinadora, que es tu madre, Sí. doña María Ortiz. Decirle que hay 49 por muchos años. El próximo domingo, a la misma hora, estaremos disfrutando de una entrega más de Mundo Scout. Venimos desde la Bruja San José de las Matas en el río Bámina. Así es que no se pierda un solo ápice junto a la fogata del Grupo 49. Que Dios te bendiga. Juan, Igual. bendiciones. Bendiciones. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky.